bài chất khăn á ban nào ấy pam khang bong bong cắt trụ bật thầm ao ấy thằng nào của ấy biết mà đang từ rồi say ban mau ba miếng cái đấy rụng phep cho nó bong thay nè trong co cho rum rụng phep cho nó bong thay đấy ba lê lâm nâng cả cái đó đua khơi cha bong thay ban từ tu ẩm nào ấy hay ban cất ban từ tu tiên ban bán ngay thế bong thay một ban buôn đập ngay đây ban buôn đập ngay bong nè ok hay bong thay xong ở chưa say ta bong thay nơi tầm này ai rồi còn miền cùm cùm xa đó miền cùm cùm xa tại cùm cùm xa không còn lại chụp tay nơi mặt mày hiền chui kia không kia làm bà và bắt thua chạy làm lệ nhẹ sao chui nhẹ khoác hát lục sợi xin đã đến nâng lục sợi xong chập on chỉ sập ra chun run nơi ai prati otri nâng hungry bàn chui sông cùm bị chìm rót cây cọ khoác hát bật bật cọt men chỉ lướt tí pi hơi bật mảnh bật chìm rót chết sập môi cùm xa bạn tự tu âm não tiếng chất rầm phơm các loại đuôi ruột bộ quạt cầm bông tay khoác hạt nà cả nhà say rót thưa sức đầy rì cả chui khnhi khnông kề lủng bá và bắt thua chạy rủng lệ nẹt sao chui nẹt khoác hạt lục sợi sân đà rín nâng lục sợi xong chọc bón sập rót chôn ruột nơi prati otrin nâng hồng kề bạn chui sừng cua prati porot cây cọ khoác hạt bật bật cát chỉ lực tì pi hói nơi prati ni prati porot chất sập môi cua sa bạn tự tu âm não tiếng chất rầm phơm các loại đuôi ruột bộ quạt cầm bông tay khoác hạt nà cá bị bật ngay tì buôn khai u sập hiệp năm bị bom phai muối lục sợi sân đà rín nơi prati otrin លោកស្រីសោមឆពន់ព្រមទាំងស្វាមីបានមុំមតិគ្នាចំណាយថវិកាផ្ទាល់ខ្លួនមួយចំនួននិងប្រកាសរកថវិកាបន្ថែមមួយចំនួនទៀតពីសំណាក់បងប្អូនមិត្តភ័ក្តិសប្បុរសជនក្នុងនិងក្រៅប្រទេសដើម្បីទិញជាគ្រឿងឧបភោគបរិភោគចែកជូនដល់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋកម្មករដែលស្នាក់នៅក្នុងផ្ទះជួលគេនៅតំបន់ក្រហមជាប់ឃុំធ្វើចតាលីស័កជួបការលំបាកខ្វះខាតដាច់ស្បៀងនៅក្នុងទីក្រុងភ្នំពេញតាមរយៈជំនួយការផ្ទាល់របស់លោកត្រីសិនដារីនបាននាំយកនៅអំណោយដែលមានដូចជាអង្ករត្រីងៀតប្រេងឆាពងទាម៉ាស់និងអកលលៀងដៃសម្រាប់មេរោគចៃជូនទៅដល់ក្នុងភូមិសាភូមិចុងខ្សាច់សង្កាត់តួសង្កែមួយខណ្ឌរិសិកៅរាជធានីភ្នំពេញនៅក្នុងពិធីនោះដែរអាចារ្យពលាអឹមផៃនឿនបានកោតសរសើរលោកស្រីសិនដារីននិងលោកស្រីសោមឆពាន់ចំពោះទឹកចិត្តខ្មែរស្រឡាញ់ខ្មែរចេះអាណិតអាសូរខ្មែរជួយគ្នាក្នុងគ្រាលំបាកដែលមានបញ្ហាបន្ទាន់ដៃស្បៀងដោយសារតែការឆ្លងរីរាលដាលជំងឺ COVID-19 នៅក្នុងពេលបច្ចុប្បន្ននេះមានសម្លេងផ្ទាល់គ្មានអ្វីក្រៅពីលើកដៃម្រាមដៃដប់បួងសួងដល់វត្ថុស័ក្តិសិទ្ធិជួយថែរក្សាប្អូនស្រីសោមឆពាន់ហៅស្រីអូននិងប្អូនស្រីស៊ីនដារីនដែលរស់នៅប្រទេសអូស្ត្រីសនិងប្រទេសហង់គ្រីក៏ដូចជាសប្បុរសជនប្រុសស្រីទាំងអស់ជាពិសេសគឺសូមថ្លែងអំណរអគុណដល់ប្អូនស្រីមួងសុធីតាដែលជាតំណាងឲ្យសប្បុរសជននៅក្រៅប្រទេសសូមប្តឹងដល់វត្ថុស័ក្តិសិទ្ធិតាមជួយថែរក្សាប្អូនស្រីតែជាម្ចាស់ទៀនម្ចាស់ជំនួយសូមឲ្យមានជួបប្រទះតែនឹងសំណាងល្អសុខភាពល្អនិងរកទទួលទៀនមានបានកាត់ការវិគុំតិចតិជុំសុខដំរមនីសូមឲ្យម្ចាស់ទៀនម្ចាស់ជំនួយរកបានមាសដូចគេកើបចាក់រកបានប្រាក់ដូចគេកើបកោក្របឡើងឈើទទួលដៃផុតសបោសបាយសបោលួយចាយសបាយចិត្តអត់បរំសុខក៏ដំបរមនីជាពិសេសប្អូនស្រីសោមឆពាន់ហៅស្រីអូននិងប្អូនស្រីស៊ីនដារិននិងប្អូនស្រីមួងសុធីតាសហការីសប្បុរសជនទាំងអស់សូមធ្វើដំណើរទៅជីចិត្តទីឆ្ងាយសូមឲ្យទេវតាអភិបាលគុំក្រងកាន់ខ្នងរងមុខកាន់ខ្នងរងក្រោយទៅទាំងបណ្ដោយឈ្នះនៅមេទាំង8ផ្លូវសត្រូវទាំង8ទិសសត្រូវមកពីមុខសូមឲ្យរំលងសត្រូវមកពីខ្នងសូមឲ្យរលាយបាបប្រគ្រោះចង្រៃសូមឲ្យអហោសកម្មសូមឲ្យម្ចាស់ទៀនម្ចាស់ជំនួយសូមឲ្យមានលាភមានជោគមានជ័យចាប់ពីពេលនេះតរៀងទៅម្យ៉ាងវិញទៀតប្រសិនណាបងប្អូនស្រីសោមឆពាន់ហៅស្រីអូននិងប្អូនស្រីស៊ីនដារីនព្រមទាំងម្ចាស់ជំនួយប្រុសស្រីទាំងអស់ព្រមទាំងប្អូនស្រីមួងសុធីតាសហការីទាំងអស់ធ្វើដំណើរទៅជីទឹកទីឆ្ងាយឬក៏ទៅរកចំនួនជូនដោទៅដល់លោកធំនឹងសូមឲ្យមានប្រជាប្រិយភាពនឹងសូមឲ្យមានសម្លេងពីរោះដូចសត្វសេចសារិកាមានរិទ្ធចេស្នាដូចរាជស័យមហានិយាយឲ្យគេស្ដាប់ប្រាប់ទៅឯតាមហាមទៅឯគេឈប់រាល់ពេលថ្ងៃយប់សូមសនុកសុខសប្បាយម្យ៉ាងវិញទៀតសូមឲ្យប្អូនស្រីដែលជាម្ចាស់ទៀនម្ចាស់ជំនួយនេះ
sôm ao miên chua sắc sôm ai miên miết prạ lôi lam đi la nương sôm ai miên đầy lô rập rồi hết ta miên san tha kia cầm phu chân chuan miên la nơ rập lịch bích chân kia lâu sầm bát hai hồ châu một rọt ngay ai đó mà cha tiên mà cha chầm nuôi ban sóc sùa đây to riêng tư chia bị say sôm mà cha tiên phaon say sôm chộp phaon nương phaon say xin đà rin phaon say muông sô thị đà hạ ca đây sóc rọt chuan đằng ơ ban sạch cái đây sóc chầm ran can nơ sầm bát miệt prạ cai con chuyển chuyển thấp bông bịt tu sò rì cha bích nơ ra tia sầm lấy cái bay cô say mon tia say chụp ca chụp ba đầm đầm có bay có ba cả là lao miền tăng phi cả ba cả nốt là hát là vây sốt cái đàng người chân mà xin tự chạm mà xin plương pê giúp bài plương plư chạy chia rồi mốc nông tia plư mình phát plư chăng chạy chia giúp đời thay xóm ở miền bắt đắp hốc chốc bông qua lao cây mông tê phục khôi khi nào chẳng e vàng nớn ông có pinh piêng xiêng pinh cái lô xây pinh chẳng rực miền tăng phi bảo hút mâm kí bì chạy tật đầy sko chuốc bốt tập bộ tầng lại buồn ở dụ văn nạ sắc khá bà lẽ phẩm bay khliên khliết lòi cô xóm lấp nấc đa quân và bốt quân và thoa quân và xong quân miệt đa bạch đa quân tê và đa thái ra xa tam và đa phân nông tốt phân nông thông để cùng chuẩn đạo bọt miền chí át nông giác mọt chú lúc phân nông chú lúc bốc cô xâm bô xâm bốc xâm tốc xâm tốt phân nông sôi phân nông trang bà giọng cao ở ra bích nâng phân nông tàl bà bê bà bọc vô phân nông vên phân nông vô bà bê chạy chọn ảnh cơ bà rây phân nông sầy phân nông bọc xâm cao con môn tôn ọ cho cha phân nông đa phân nông đầy đồng rách phân nông đơn hành chí xô ông mà lưu cơ lên sàn hành ban lông sàn lông rong châm bà rám môn thôn môn ảnh đá kết đá phân nông krong phân nông lưu cơ bơ chờ cách sạch xô cho chô ọ dung phân nông thông bà thiê viê chạp chẳng bà phân nông chắc áp tà rơ hết tà sàn phân nông khlánh cầm rành tà bàn chây xê rết phân nông prạ bà xạ phân nông prạ phân nông prạc tạc phao cho prơ bà rê chê trọp góp mê trái đâm rây nà miê phân nông trìa phân nông trang thị trang khắp bàn chí lì lì ô xa mạch an xây phân nạp biên hết mê lai chây bong rì yông con rây chì lèng tăng prao của hiếc rây tà mai chai priêm xâm bơ xâm phúc xô rù vung ọt đông ọt đâm phân nông tui phân nông tiếp phân nông riêp phân nông tê tà tung tà tiếp phân nông thuyê phân nông khiêu phân nông chì đàm cơ xôm lấp nấp đol mê tốp lo bà kai ca phía sọc mai cúp nì côm chôn nạp bọt bà kát bà ăn xâm đạch bà kô mê rù rê bà bạc chương thông Phật bác nguồn cổng của mô lê lục ta bà cháy nằm bốc mai con khá lê lạc bác hầm lương lục ta đi nằm bà sát bà về hìa. Phật cháy chê sát bà là hông cung bạc xây chăm cổng sát bác con thịp ở đây. Bà rà mây nơi ông cô vật ông cô cháy bà rà mây bà tu sầm mát bà tu sầm mực. Phật bác chọn tức bà bác con chạc con chung tên chung phòn chung ông chung nít phòn cầm bù lê rít phù mân chà nè ràng sầy. Sầy bí bà tung vông xa các bà chung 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 ព្រះមេប្រះពីកុមារលោកតាពេជ្រមនីលោកតាមេស័កអិស័យមនីភ្នំស្រង់លោកតាភ្នំតាម៉ៅពេជ្រតមោកតាប្រសោសែងលោកតាក្តាញ់ធំលោកតាតំបងខ្ពស់កោសាលាកែតួវរិជាវិហសួរជួមតលេឆ្នេរសមុទ្រជលសាមហាសាកើវិជាធោទ្រូទាំងបបីអិស័យក្លាញ់យេដូនពេញលោកយាយលក្ខណាលោកយាយសុខាលោកយាយអន្ត្រាលោកយាយផាត់សមុទ្រលោកយាយកំពុំជុកលោកយាយរត់បុផាលោកតាប្រពកវលលោកតាបច្ច័យតំបងយងតំបងដៃអង្ជេចអង្ចោមលោកតាក្រហមកោនៅព្រៃភ្នំជំរំទិសទី
ដែលបានជួយគ្នាក្នុងគ្រាលំបាកវប្បធម៌ចៃរំលែកអ្នកសល់ជួយអ្នកខ្វះខាតលោកអៃប្នៅសំពើមាសស្រែចកនេះកវ៉ាន់សារវ័នតេជោណានឡោមវត្តសំកតលវត្តទួលតំពឹងព្រមទាំងបារមីថែទឹកថែដីការពារប្រអងដងការព្រះមហាឆ្វេតិឆាត់ព្រះបរមកាយបរិគុតព្រះអង្គជ័យព្រះអង្គជុំនិងអ្នកគុណដល់បារមីថែរក្សាស្ពានជ្រោយចង្វា ច្បាប់អំពើវត្តស្វាយបពែបារមីចាក់រ៉េផ្សារពោជាតុងទឹកលោតទឹកថ្លាកាត់ស្ពានលោកសង្ឃផ្សារចាស់ថ្មីផងបារមីវត្តភ្នំបារមីចិត្តបារមីឆ្ងាយបារមីតូចបារមីធំសូមជួយកំចាត់ជួយកំចាយជួយទាត់ជួយធាក់ជួយរុញជួយច្រានជួយដំអាចជំងឺកូវីដ-19អោយបូវាជាឆ្ងាយចេញពីប្រជាជាតិចាក់កម្ពុជារបស់យើងហើយក៏អោយចេញពីពិភពរបស់យើងចាប់ពីពេលនេះ មកនេះតរៀងទៅបាទអរគុណច្រើនម្យ៉ាងវិញទៀតលោកស្រីសិនដារីនបានថ្លែងប្រាប់អង្គភិបាលសាព័រមានធីអិនអឹមថាការងារជួយសង្គមនេះជាលើកទី2ហើយលោកស្រីក៏មានគម្រោងចែកជូនបន្តទៀតដែរសម្រាប់បងប្អូនដែលក្រខ្សត់លំបាកខ្វះខាតពិតប្រាកដនៅស្រុកខ្មែរមានសម្លេងផ្ទាល់អ្នកណាកូនច្រើនចឹងទៅគាត់ថាបានរួចតែមួយទឹកទេអំណោយហ្នឹងណាព្រោះខ្ញុំចែកជាអង្គក្នុងមួយគ្រួសារ អង្គមួយបេដប់គីឡូហើយមានថៃងៀតមកកញ្ចប់ចឹងទៅហើយមានប្រេងឆាមួយដបវគ្គមុននោះចែកមានពងទាហើយមានអាកុលព្រឹកមិញហ្នឹងមានអាកុលពីរដបណាពីរដបមួយដបអាដបគេចុចបាញ់ស្ព្រៃដបជាស្ព្រៃហើយមួយដបទៀតមួយដបកន្លះលីត្រសម្រាប់ចាក់
chạy bị đọp nâng tê cho là đọp spray bánh nâng á nâng nhóm chạy bị đọp của mình hay nâng mà nè mà đông mà cần chọc mùi cần chọc nâng vì mà bọp nâng vì miên ở hà sập mà hả chẳng á đánh nhóm chạy bực mình nữa hay có thay quạt sở bài đi lên hay nè khá tiết xua quạt tao quạt ua đam co trong dung trong ấy quạt thay quạt lòng bạc nè ở miền nào em nói quạt tê chọp nó nâng đầm bọn gà hòm chọp dù vậy ở thọ ban nào ấy tê tơ tạ ban hay còn ở côn bụi nhau mày chẳng á này nàng ngày hay miên ở lục lục pu đầm nàng ở cầm một co còn dễ lại nó côn ban chẳng có bóc ban nhưng sống ở côn nhóm sợ bài chết đại nhóm ban chạy rầm lệ đại nhóm ban chui sòng cung nhóm ban bạc cô bạc ca hào mệt phe ở chỗ ruộng bỏ để chạm bàn thêm chui nhóm vậy tới cứ bê chui hai quạt ở phụ quạt bóng phô này khóa khát năng á quạt sở bái chất chân cứ nhầm sở bái chất khăn á hay nhầm rịt riêng nâng thơ bằng to tiết thơ bằng to tiết nâu lực rõi tiết nô bê là sọc mai dân miên cổ thu rụt phật cổ thu mà chia rưu bánh hà ếp xem xên hay miên nẹ khóa khát nẹ cổ sát bật pra gót đại quạt ở trao ca chùm núi khi nhầm nâng thơ tiết hay nhầm xâm chùm rịa bóng phô đá thá ban chỉ nhóm ở bà cô bà ca, bà mệt phe, bong ôn, nông Facebook nâng bà ca họ chùm núi bàn thèm nâng, chẳng hai tự nhóm ở bà cô bà ca thưa chỉ mua lịch thị tội muối rum chỉ muối nâng bong say xong chọc quán, hao dạy ôn đại quạt rồi nâu bà tê hông gà rí á, chăm nạp à rõm nhóm sẽ bái chất hay đại ban chui bong ôn này khoác hạt, cro lòng bạc bật bà cọt cứ nhóm chui chăm cô đau nhóm bà chui bà đẹp đà. Nhi hào chỉ ca cho ruộng chậm nái chui sẵn cùng mùi khám ai sở lạnh khám ai khám ai chui khám ai. Khá nông nụ phóng đáy, lục sở rây sân đà rin nâng lục sở rây sau cho bốn. Prom tiền xoá mây bộ quát nâng bánh to cháy thaym tiết nơi bê kéo kéo. Hào quát có sông ọc con tự đọc bóng bộ ôn mật phép tiền khá nông nâng kéo bật tế. Đại miên chất xa bỏ cho ruộng bỏ rích chá thao hủy cạp tòa khluôn đòi tùm lục chất. Đòi ca chư chạy tam rì dạ lục sở rây tiền bì nẹ chia bị xe mật phép rồi bỏ lục sở rây sau cho bốn. Đại ruộng nơi khnông sọc mai còng phồng bính lô cơ bản châu ruột bò rịa chui phẳng đài chỉ trong cầu ní sông bong bồn chôn rùm chít khmai mệt ta rùm chôm này chỉ mùi rọt thả phì bá prong prayat rẽ sang cùng liệt bẹ mặt cà pi anh em ấy ao ban cấp bua đam bay cùng ao rô cô vinh long rì rịa đáp bản tỏ tiệt làm bạn một kia này bong bong này ô quân bong bong sông ba sông giữa bong mà tết bong pe ban nằm nói pi bong bồn khmai dương nơi anh đi sớm mất bong miên à rắm dạng na đấy bà hơi mà chặt tiền nâng chmu ấy miết đắng thế bà mẹ à rắm tha sờ bài chết bong bang khod mà chun nói chun ấy đại kia không kia là bà bà chân đại o na số bà con quạt chun cua quạt sờ bọc kia bà o bà bong bong chuột chuột bà man chuột bà man thay hay bà chuột nơi bà con còn hôm nay bà gì chiên chết cả chuột cả lạc khai chuột cả lạc khai nữa nâng ai o con bong chun po bong cá sốc sờ bắt tiếp hơi cá pia tỏ khnien đó bà nè bà sa thu bà bà o bong say khnien ôn say đắng bong say đắng ôn say bà hơi ôn say à rắm giang na đá pi tự tu ẩm nơi quật nơi anh đi sớm mất ấy nè và quật chế vị thi sa giang mấy quật nhà tam nam đắng ấy quật ban nhà lôi mát tinh kêu ông phố bò phố chun bà phố dương đại cầm phong chọn tục nơi đầm bòn của hòm đi ta sờ bài chất giang na rứ co mình sờ bài chất hai ẩm nơi và ban nét ban và ban ngày mà phải buôn đọc ngày bạn buôn đọc ngày buôn đọc ngày mà nâng đọc buôn ngày đấy chà chà ba ra bia tết đó hồi này hay sáy chất giang nam mới mở xong cho anh pi bê đồ mà sáy chất khang ban từ tôm nói pi nhọt ông nói pi pi nam mới pi bong sấy bong pro từng từng ai nhọt đó các nhọt mà chà tiền nâng cứ mua xin là darin nè darin hay nâng sao lục sấy sao chào pon nâng xòm mây sao sao con nó còn nơi bờ tây Hungary, xin đà rí nó còn nơi bờ tây Autry, chuột bong sấy là nhâm xò môi chân, nên ngay là ba năm nay pi bờ lục sấy xin đà rí nấy nơi bờ tây Autry, hai năm sau chào con năm sau mấy nơi bờ tây Hungary, ta bong sáy chất cầm rất na đã pi ba năm nay đi,
như tăng miền rắm sờ bài chặt dương chui đo to kia mặc kia mặc kia chẳng nghe nào bông không kia lủng bạc chẳng nghe nào bông ta từ tuồng nói nơi đầm bon ít ban phần ăn lược hái rồi còn lược thì muối tầm lược thì muối bông chẳng chẳng chỉ rắm lược thì muối từ tuồng nói chẳng ta miền là vây đam xa từ đo mà chặt tiền đây từ thế nhôm xong chun po ai mà chặt tiền từng pì cua sa nó ngầm miền sẽ đây sọc đây chầm ran rock xi miền ban bông ô con chân bà ô con phơi nè con phơi mới chắc sao chẳng con mặn chẳng hả ô chẳng con cà phê mà chẳng nó con nó lọ ok con sờ bài chất chẳng mạch đá con ba năm nào gì nữa con sờ bài chất con sờ bài chất bà sờ bài chất cũng rất nát đấy con lăng lăng á bà con là giúp bà mán hay con chú mua ấy chú mua David David ô chú mua phải đủ tiền con hay giúp mán á con บ่สไรอู้บ่สไรสะอาดติดเด้อบ่สไรบ่สไรบ่องบ้านตะตู่อำนวยชื่อลึกที่ประมาณให้บ่สไรแต่ที่1ให้มีอารมณ์อย่างนั้นได้ตะตู่อำนวยปีลูกสไรสินดารินให้นั้นชาวสะพอนนั้นซอมได้ครับสบายจัดจ้ามีอารมณ์สบายจัดอ้อจ้าบ่าปะปั้นนั้นบ้านประมาณថ្ងៃได้บ่มื้อตานั้นเหรอบ่าก็ไอ้ๆนั้นบ่บ่าประมาณ 5 ថ្ងៃអីបាទបាទសบายចិត្តខ្លាំងណាស់បានឲ្យប៉ាំខាងបងៗគាត់ជួយឧបត្ថម្ភឲ្យហ្នឹងណាពួកអីមានម្ដងតរស់ស្អីបានមកបាទមានក្តីរំភើបជំនួសបងស្រីហ្នឹងខ្ញុំក៏ចូលរួមរំភើបជំនួសបងស្រីដែរបាទលេលំនឹងការក្តុកក្តួលឃើញថាបងស្រីបានទទួលអំណោយនេះហើយបានគិតទៅបានទទួលទានបានបានថ្ងៃដែរបងស្រីបានបួន10ថ្ងៃដែរបានបួន10ថ្ងៃបងណាអូខេហើយ บ้องស្រីសុំអធិស្ឋានតើបងស្រីនៅតែម្នាក់ឯងឬក៏មានគ្រូសាមានគ្រូសាតែព្រមគ្រូសាខ្ញុំក៏នៅជាប់ផ្លូវនៅមួយចំហៀងអូគាត់ជាប់ផ្លូវនោះចាបាទអរគុណបងតែខ្ញុំនៅពីប៉ោនអូបាទបាទបាទបាទបងអូនឈ្មោះអីហើយបងអូនទទួលអំណោយពីលោកស្រីស៊ីនដារិនហើយនិងលោកស្រីសោមឆពាន់និងសោមមីនៅឯនេះសមុទ្របងអូន អារម្មណ៍យ៉ាងណាដែរពេលទទួលអំណោយពីសពរជនពីនេះសមុទ្របាទខ្ញុំឈ្មោះច័ន្ទណាហើយខ្ញុំមានសេចក្តីសោមនស្សរីករាយដែលបានចាស់ជំនួយនៅក្រៅប្រទេសដែលគាត់បានគិតគូរដល់ជីវរដ្ឋខ្មែរនៅរាជធានីភ្នំពេញដែលក្នុងតំបន់កោះហោមហើយពួកខ្ញុំថ្ងៃនេះពិតជាមានចិត្តសោមនស្សរីករាយនិងសប្បាយ ដែលយើងកំពុងតែគេបិទផ្លូវហើយការងារក៏អត់បានធ្វើទៀតបាទតាមយល់បានធ្វើទៀតបងសុំទោសបងអាចប្រាប់បានទេបងធ្វើការងារអីហើយនៅក្នុងបន្ទប់នេះមានសមាជិកប្រហែលអ្នកដែរបងនៅពីរនាក់បងតែម្នាក់ទៀតគាត់គេយកទៅបាត់ហើយអូយកទៅបាត់ហើយអញ្ចឹងបងប្រយ័ត្នមានដើមទៅផលិតសំណាក់ហ្នឹងសំណាញ់ហើយអូបានដងហើយបងបានដង អូអញ្ចឹងផលិតទៀតណាបងណាបាទបងអរគុណបងអរគុណច្រើនបាទបងស្រីសុខចិត្តទេដែលទទួលអំណោយបន្តិចបន្តួចពីបងប្អូនសពរជនយើងជាពិសេសលោកស្រីនេះស៊ីនដារិនហ្នឹងណានៅប្រទេសអូទ្រីហើយនៅសោមឆពាន់និងសោមមីនៅប្រទេសហុងគ្រីតើបងស្រីមានអ្វីដែលថ្លៃម្ដងគុណដល់ទៅគាត់ទេចាបងខ្ញុំសប្បាយចិត្តហើយនឹងខ្ញុំអរគុណដល់ឲ្យបងស្រីម្ចាស់អំណោយណាដែលបានចែកអំណោយដល់ពួកខ្ញុំដែរអត់បាទបាទចាបងបាទបាទអរបងស្រីមានសេចក្